الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن علي ولي الله. أشهد أن علي حجة الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة العشاء. استغفر الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. وربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس بعلم بموضع رزقي وإنما أطلبه بقدرات تخطر على قلبي وأجول في طلب البلدان وأنا فيما لا تعرف كالحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر ولا يدري من قبل وقد علمت أن علمه عندك وأصحابه بيدك وأنت الذي تختمه برزقك وتصدقه برحمتك. اللهم صل على محمد وآله واجعل يا ربي رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومعبده قريبا ولا تعنني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك. فصل على محمد وآله واجعل على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: وعليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة، ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة أفوادي. فقال: يا أماه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة أفوادي. فقال لي: يا أماه، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة، إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. صلى على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم،
أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. صلى على. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمس مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم اقرأ الفاتحة. Do you want to listen?
اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها الشيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل اسم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تخفي النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن تؤذعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع أن تصامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم وأسألك سؤال من استجاب فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وأذم فيما عندك رغبته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقضائه ساترا ولا لشيء من عمله قبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاض من البلاء أخلته
وكم من إصارة وقيت، وكم من مكروه دفعت، وكم من سناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم أذم بلاي وآفرت بي سؤالي، وخسرت بي أعمالي، وقعدت بي أغلالي، وحبسني النفعي بعد آمالي، وخدعتني دنيا بغرورها، ونفسي بجنايتها ومثالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا يحجب عنك دعائي سوء أملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري، ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملت في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا، وعلي في جميع الأمور أتوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسأل كشف ذري ونذر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما، أتبعت في هوى نفسي، ولم أهترس فيه من تزيين عدوي، فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك القضاء، فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك، وخالفت بعد أوامرك، ولك الحجة علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جرى علي في قضاءك. وألزمني حكمك وبلاك، وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي علي نفسي، مؤتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذئنا مؤترفا لا أجد مفرا مما كان مني، ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ذري وفكني من شد وساقي. يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عظمي، يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي. هبني لابتداء كرمك وصالف برك بي، يا إلهي وسيدي وربي. أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك، وبعد من توى علي قلبي من معرفتك،
ولهج بي لساني من ذكرك، وتقده زميري من حبك، وبعد سنق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك. هيهات أن تكرموا من أن تزيئ من ربيت، أو تبعد من أدنيت، أو تشرد من عويت، أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي، أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك الصاجدة، وعلى الألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك به ماضية، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة، وعلى ضمائر هوت من العلم بك حتى صارت خاشعة، وعلى جوارها سعت إلى تعبدك طائعة، وأشارت باستغفارك مذعنة. ما كذا ظنوا بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب، يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي القليل من بلاء الدنيا وعقوباتها، وما يجري فيها من المكاري على أهلها، ألا أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكسور، يسير البقاء قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل عقوق المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لا أنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو، ولما منها أزج وأبكي، لأليم العذاب وشدتي أم لطول البلاء ومدتي، فلئن سيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل البلاء وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك، فكيف أصبر على فراقك؟ وهبني صبرت على عر نارك، فكيف أصبر عن نظر إلى كرامتك؟ أم كيف أسكن في النار ورجائي أفقك؟ فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا، لئن تركتني ناطقا لا أزجن إليك بين أهلها زجيج العاملين، ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين،
ولأبكين عليك بقاء الفاقدين، ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين، يا غاية آمال العارفين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين، يا حبيب قلوب الصادقين، ويا إله العالمين. أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجنا فيها بمخالفتي وذاق طعم عذابها بمعصيتي، وهو بسبين أطباقها بجرمه وجريرته، وهو يزج إليك زجيجا مؤملا لرحمتك، ويناديك بلسان أهل توحيدك، ويتوسل إليك بربوبيتك. يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من علمك؟ أم كيف تؤلم النار وهو يعمل فضلك ورحمتك؟ أم كيف يغرق ليبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه؟ أم كيف يشتمل عليه زفيرا وأنت تعلم زحفا؟ أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقا؟ أم كيف تزجر زبانيتها وهو يناديك يا ربا؟ أم كيف يرجو فضلك في إبقائه منها فتتركه فيها؟ هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما أمانت به المعاهدين من برك وإحسانك، فباليقين أقته لولا ما حكمت به من تعذيب جاهديك وقضيت به من إخلاد معانديك لا جعلت النار كلها بردا وسلاما ومكان لأحد فيها مقرا ولا مقاما، لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين، وأن تخلد فيها المعاندين، وأن تجلى ثناؤك قلت مبتدا وتتولت بالإنعام متكرما. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي هتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل القبيح أسررت وكل جهل أملت كتمته أو أعلنت
أخفيت أو أزهرتم، وكل صية أمرت بإثباتها للكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني، وجعلتهم شهودا علي مع جواره، وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم، والشاهد لما خفي عنهم، وبرحمتك أخفيتها، وبفضلك سترتها، وأن توفر عذي من كل خير تنزلا، أو إحسان تفضل، أو بر تنشر، أو رزق تبسط، أو ذنب تغفر، أو خطأ تستر. يا رب يا رب يا رب يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك أمرقي، يا من بيده ناصيتي، يا عليما بزري ومسكنتي، يا خبيرا بفقري وفاقتي، يا ربي يا رب يا رب يا رب يا رب، أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك مأمورا، وبخدمتك موصولا، وأعمالي عندك مقبولا، حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا، وحالي في خدمتك سرمدا. يا سيدي يا من عليه مؤولي، يا من إليه شكوت أحوالي، يا ربي يا رب يا ربي يا رب يا رب، قو على خدمتك جواري، واشدد علي العزيمة جواني، وهب لي الجد في خشيتك، والدوام في الاتصال بخدمتك، حتى أسرع إليك في ميادين السابقين، وأسرع إليك في المبادرين، وأشتاق إلي قربك في المشتاقين، وأدنو منك دنو المخلصين، وأخافك مخافة الموقنين، وأجتمع في جوارك مع المؤمنين. اللهم ومن أرادني بسوء فأعرضه، ومن كادني فكده، واجعل لي من أحسن عبيدك نصيبا عندك، وأقربهم منزلة منك، وأخاسهم زلفة لديك، فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك، وجد لي بجودك، وأتف علي بمجدك، واحفظني برحمتك، واجعل لساني بذكرك لهجام، وقلبي بحبك متيما، ومن علي بحسن إجابتك،
وأقلني يسرتي واغفر زلتي، فإنك قضيت على عبادك بإبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة. فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي، فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناعي ولا تقطع من فضلك رجائي، واكفني شر الجن والإنس من أعدائي. يا سريع الرضا يا سريع الرضا، اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء، فإنك فعال لما تشاء. يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى، ارحم من رأس مالي الرجاء وسلاحه البقاء. يا سابغ النعم يا دافع النقم، يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل بي ما انتهل، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. First of all, let me thank the brother for the beautiful recitation of the Quran. Thank you very much. And we hope you get some comments of our site on a regular basis. Thank you. Tonight's Shab-e-Jumah program is sponsored by Mr. Ali and Mr. Mali. Please join me in reciting Surah Al-Fatiha for the marhumeens of the sponsoring families. Please also remember your marhumeens as well. Bismillahirrahmanirrahim. Tomorrow being Friday, we have Jum'ah Namaz at 1 p.m. And this incoming weekend is going to be the daylight saving time ends. So the sunrise, so we'll be sort of pushing our clocks back. So this means that the Fajr program on Sunday is going to be at 5:30 a.m. and including the Fajr Namaz, we'll have the recitation of Dua Salah and Ziyarat-e-Ashura. So we all requested to please join in. Before I request Moulana to address tonight's gathering, please join me in reciting the Dua Shifa for the second lady. We have one member of the community in heart surgery on Tuesday. Please remember him as well. Bismillahirrahmanirrahim. Amman yujibul mudtarra iza da'a wa yakshifu as-su'. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ. اللهم صل على محمد وآل محمد. Respectfully, I request Moulana to address tonight's gathering with loud salawat.
رحم الله من قرأ سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. This is another Surah Fatiha for the marhumin of Mrs. Akhtar Ali and Fatima Ali. Especially the request is to recite Surah Fatiha for marhum Sayyid Akhtar Ali ibn Ejad Ali. Surah Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة. صلوات الله محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. For tonight's Isal Salat Majlis, I chose this portion of the verse from Surah Anfal, verse number 28, in which Allah subhanahu wa ta'ala, in a rather lengthier ayah, but the portion that is under the discussion tells us, gives us information regarding something which might be misleading to us, gives us admonition, keeps us on our toes by saying, Innama awladukum wa amwalukum fitna. That indeed your wealth and your children are a matter of test and tribulations for you. This is interesting that when we look at the hikmat number 93 from Nahj al-Balagha, the kalam of Mawlana Muttaqiyan Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wasalam, you find that Imam also uses this portion of the ayah when he addresses in that hikmat number 93. And I will get to how Imam, in which context Imam said that. But we find that a lot of time, these are the things which are in front of us. They are there. They are, right in front of us. Yet they become the matter of deceiving very so often. And inshallah, with examples, we'll try to elaborate on this. Imam said, none of you should make the dua or should say that, oh Allah, I seek protection from affliction. Oh Allah, I seek protection from affliction. Inni a'udhu masalan min al-balaya. I seek refuge in you from the calamities. When someone made this dua, Amir al-Mu'mineen stopped that person from making such a dua. He said, because there is none who is not afflicted. Everyone will be afflicted. So, well, okay, everyone will be afflicted. But wow, what's wrong in making such a dua? He said, but whoever seeks Allah's protection should seek it from misguiding troubles. So Imam separates the troubles
those which are misguiding troubles, and there are certain troubles which are not misguiding. From here, we understand that there are difference between the bala and the calamity that comes upon us. Certain bala and calamities are misguiding. Those are the balaya and the troubles that one should be seeking refuge from Allah subhanahu wa ta'ala. He says, the glorified one says in the ayat, this ayat that I recited for you, that Imam quotes this ayat, and be admonished that your wealth and your children are a trial. It means that he tries people with wealth and progeny in order to distinguish. That means Allah tries people with their wealth, with their children, in order to distinguish for who? For us, not for himself. He knows it already. Distinguish for us who is displeased with his livelihood and who is happy with that which Allah subhanahu wa ta'ala has given that individual. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. So we find that the word fitna is being used in Quran. Allah subhanahu wa ta'ala uses this word, the word fitna. There are 11 different means that has been applied for this word. One of them is fitna in the sense of trial. So we have this word trial, which is fitna. In this ayat of Surah Ankabut, where this is the surah which is recited in Laylatul Qadr as well, we recite the very first ayah, أَحَسِبَ النَّاسِ أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ أَحَسِبَ النَّاسِ أَن يُتْرَكُوا أَن يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. That people think that they will be left alone. They will not be tested. The fact that they have said what? I brought Iman. I am a believer. And we discussed that last week in our Tuesday night discussion as well, that the moment you become a believer, then be ready for the calamities to come in your direction. The fact that you brought Iman isn't enough. You'll still be tested by Allah subhanahu wa ta'ala. Anyone who says that I shouldn't be tested or I shouldn't be given any sort of troubles because now that I have brought Iman is misleading himself. Similar to a student who, until he's not tested, isn't given a degree. You go and attend a university, a college, a school, you go through the exam, only then you're given a degree. You're not given a degree without having gone through the rigorous examination. Or someone who says, no, I already know how to drive. Yes, you might know how to drive because, from the very beginning, your parents might have allowed you to drive even though you didn't have the license. But until you go ahead and give the exam, they won't give you the license. You'll have to pass that exam. So there's a degree that you need to attain. You'll need to go ahead and give this exam. In order to get the license, you'll need to do the same thing. Merely just making the claim is not going to go ahead and give you this title. Imam was passing through. Now coming to the discussion of this hikmah number 93. Amir al-Mu'mineen was passing through the streets of Kufa and he heard someone make this dua. Allahumma inni a'udhu bika min al-fitna. Oh Allah, I seek refuge in you from fitna, from the troubles, from tribulations, from fitan. Imam told him what to seek refuge in, and then Imam recited this. He says, La yaqulanna ahadukum Allahumma inni a'udhu bika min al-fitna. None of you should say, make this dua. None of you should say this. Rather, you should make the dua that, oh Allah, keep me away from the fitan which are misleading. Because there are some fitan and there are some trials and some tribulations which are actually good for you. You should not be seeking refuge from such fitan. Salawat Muhammad wa ali Muhammad. And then Imam continued. Then he recited this portion of the ayat of Surah Anfal, that innama amwalukum wa awladukum fitna, that indeed your wealth and your children are a matter of trial and tribulations for you. And then Imam said, Al-banuna ni'amun wal-banatu hasanat. Children are ni'mat. Well, he's speaking about banun. That means your male children are ni'am for you. Wal-banatu hasanat. And your female children are matter of hasana for you, good deeds for you, righteousness for you.
And then Imam further counts that when people face trials and tribulations, you see three sets of group of people that come out of it. So when you and I face a problem, you and I face a bala or a musibah, how we react, there are three types of people that could be faced. First type of group is the one who does jaza, jim, za, and ain, jaza'a, which means to complain and make noise. Allah subhanahu wa ta'ala in Quran talks about such individuals. He said, Innal insana khuliqa halu'a idha massahu sharru jazu'a. That indeed mankind is created anxious. Halu'a means they're anxious. And when evil touches them, literally the translation, وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ, when evil touches them or comes in their way, jazu'a, they make noise, they start complaining. Why is it that these troubles are coming to my direction? Why won't they go in direction of someone else? What have I done that these troubles are coming in my direction? So this is one group of people that makes noise, that makes complain, and they do jaza. In history, there's a person by the name Ash'af ibn Qais. His son died. Imam wrote a letter to him. And he told him that if you do jaza, if you complain that, oh Allah, my son has died, it won't bring your son back. Imam did not stop him from crying and weeping. Imam stopped him from complaining words while he was crying. Sometimes when we cry, we start bringing these complaints on our tongue. Why this happened to me? Why am the one who's suffering? Why did Allah subhanahu wa ta'ala take my loved one away, for example? That why that comes in, this is where the problem rises. So Imam wrote a letter to him. He said that if you make jaza, if you complain, it's not going to bring your son back. This is what Imam wrote. He said, وَإِن جَزَأْتَ وَأَنْتَ مَعْذُورٌ. If you complain, it will only increase in your calamity, because you will never find that satisfaction inside of you, and that will continue to keep you in troubles. وَإِن صَبَرْتَ وَأَنْتَ مَأْجُورٌ. But if you went ahead and then sabr on the decree of Allah subhanahu wa ta'ala, that He took your loved one away from you, or some other calamity has fallen upon you, وَأَنْتَ مَأْجُورٌ, that means you will be rewarded. That's why you've seen when people pass by someone who has faced a calamity, what do they say? Majureen. May Allah reward you. May Allah give you ajr, in reference to the sabr that you're doing. When you display sabr. This is coming from the kalam of Amir al-Mu'mineen. He said, وَإِن جَزَعْتَ وَأَنْتَ مَأْذُورٌ وَإِن صَبَرْتَ وَأَنْتَ مَأْجُورٌ. That if you show display sabr and patience over here, you will definitely receive the reward. So the first group of people is the one who makes jaza, the one who complain. Second group of people are those who are sabur, patient. Now there's a word sabir, there's a word sabur. Sabir refers to the attribute of one who practices patience. Sabur is the superlative degree of the same person who displays immense amount of sabr. Maybe we can translate the word sabur in our understanding, the one who has Shab-e-Jamil, for example. Because sometimes when we show sabr, when we display patience, even then we are somehow displaying our annoyance. That we are still annoyed, although we are showing sabr there, because there's nothing that we can do. For example, fasting is referred to as sabr, right? Ayat al-Quran says, وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. Seek assistance from sabr and salah. We fast. While we're fasting, we're showing sabr. But when we're fasting, we're saying, how long is it going to last? When is it going to end? I'm getting really hungry. I'm getting really thirsty. This is the person who's sabir. But at the same time is what? Complaining that he has to go through this sabr. But at the moment when you're fasting and you don't make such words, don't do anything like this, which of course you're not doing anything to invalidate your fast anyway when you are sabir, but you don't even utter such words that I'm hungry or I'm thirsty, when is it going to end, how long is it going to be, and you're counting the hour by the minutes and whatnot. This is what called sabrun jameel or sabre jameel. This is which is without any complaints. You know what? Allah subhanahu wa ta'ala on 2 occasions in Quran sends salawat
Two occasions. First occasion when Allah sends salawat is on the Holy Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. When he said, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. That Allah and the malaika send salutations on the Nabi. You mu'mineen should go ahead and do the same. So that's one place Allah uses the word salawat for the Holy Prophet. Secondly, for those who are sabir. So salawat of Allah is not only for those, for Rasulullah only, but in Quran Allah says, وَبَشِّرَ الصَّابِرِينَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَبِّهِمْ. Give glad tidings to those who are sabirin. Ulaika, the ones upon whom there is the salutation of Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah sends salutations on not only His beloved Prophet, but also on those who are sabirin. So when you show sabr which is also not coupled with any sort of complaint, this is the sabr which is looked up over here. Amir al-Mu'mineen, in one of his kalam, in short sayings, he said, as-sabru sabran. Sabrun ala ma takrah wa sabrun amma tuhib. This short saying requires explanation which might take me beyond the time that I have in my position, but I'll just remain content with the translation. Remember, sabr is of two types. Sabrun ala ma takrahu. Sabr and patience upon that which you dislike. Was sabrun amma tuhibbu. And patience upon that which you love and you're fond of. So how is it possible that I show sabr on something which I dislike and I show sabr on something which I like? They are both occasions, sabr is needed. That which you dislike could be in the form of a duty that has been given to you by Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asks you to refrain from eating and drinking for the entire month. You might dislike it. You might not like it, but you show sabr upon it. But then there are certain things which you like, but Allah has told you not to gain access to them. Don't go near those things. Things may be of your likelihood or likeness that you love and you're fond of, which you love. Amma tuhibbu. Allah says, no, show sabr over there as well. Of course, this is just a brief explanation of this. This is the kalam of Amir al-Mu'mineen, requires further explanation. Third type of group. So number one was those who do jaza, make complaint. Hopefully we are not the ones who make jaza when we are facing the calamity. Second group of people are those who are sabur, those who show patience and don't utter any complaints from their tongue. Number three, the third group is the ones who are shakur. Again, you've heard the word shakir, the one who's thankful, grateful. Shakur is again the superlative degree from the same root. Those who are satisfied and thankful to Allah subhanahu wa ta'ala. Amir al-Mu'mineen was asked by Rasulullah. When Rasulullah said and gave this glad news, glad tidings to Ali, when Ali was saying that how come I did not attain shahada in the battle of Uhud? How come I did not attain shahada along with Hazrat Hamza, for example? Rasulullah gave him the news that one day you will be martyred, and you'll be martyred in the mihrab, and your beard will be colored with your own blood. And then he said, when he gave this news of shahada, he said, Kayfa sabruka ala shahada? How is your sabr on your martyrdom? Imam replied, O Prophet, this is a place of thankfulness. I would be thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for having given me the opportunity to become shaheed. Similar words are uttered by Imam Hussein on the night of Ashur. Allahumma inni ahmaduka an akramtana bin nubuwwa. Akramtana bin nubuwwa wa faqahtana fid din wa 'allamtana al-Qur'an wa ja'alta lana asma'an wa absaran wa af'ida faj'alna min ash-shakirin. Allah, you gave all these things to us. Tomorrow we'll be martyred. Make us amongst those who are what? Thankful to you. So the third group of people, when they face calamity, what do? They do shukr in front of it. They are thankful to Allah subhanahu wa ta'ala for having given them the opportunity to face this calamity. Similar is the case when it comes to Bibi Zainab salamullah alayha. When she was facing that calamity after the events of Karbala, what does she say? She said, Ma ra'aytu illa jamila. Kid kaida, do what you want to do. You will never be able to remove our dhikr
La tamhu dhikrana. And you will never be able to make people forget our remembrance. And I see nothing except the beauty in all that has taken place and transpired. So she's also displaying the immense amount of sabr, and she's also being thankful to Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad wa ali Muhammad. I'll conclude with this ayat from Surah Tawbah, ayat number 126. So remember this ayat, it's easy. Surah Tawbah, chapter 9, verse number 126. Here Allah subhanahu wa ta'ala gives us this understanding that when you face a calamity, there should be a purpose behind that calamity. Not just sabr, not just shukr, not just making complaints, which all of us do. Some of us are shakir, some of us are sabir, some of us are jaza, make jaza, we make complaints. Allah subhanahu wa ta'ala in this ayat tells us what he says. أَوَلَا يَرَوْنَ أَنَّهُمْ يُفْتَنُونَ فِي كُلِّ عَامٍ مَرَّةً أَوْ مَرَّتَيْنِ. You do not see that they are tested every year, marratan or marratain, once or twice. This ayat is telling us that every single one of us is tested in the entire year at least once or twice. Some of you might say, well, Allah subhanahu wa ta'ala is keeping it very simple. I get tested more than that. I get tested twice a day. We don't understand the immense or the intensity of our tests and trials. The test that we are calling test, that we think that we go through on daily basis once or twice, are not tests by any means or comparison to what Allah subhanahu wa ta'ala is referring to. Where he says, Awala yarawna, do they not see annahum yuftanuna fi kulli aamin marratan or marratan, that they will be tested once or twice. But this is the important part. He said, thumma la yatubuna wala hum yaddakkarun. But then they don't do tawbah, and then they don't remember, and they don't do dhikr. They're not reminded. They neither show heedlessness, they become heedless, and they also don't do tawbah, even though they're being tested. So the moment you're tested, this should be a matter for you to what? To take heed. You should be able to learn from that, because this is ibrat for you. This is a test and the trial which is giving you what? Waking you up from the slumber that you've been in. And that's why in Farsi, there's a kahavat, there's a darbul masal, which says, Har ke bamish bish, barfish bishtar. Whoever's, I'll translate this. Pata nahi English mein iska nemul badal kya hai aur Urdu mein iska kya hai, but I'll translate the actual hikayat in English. Har ke bamish bishtar, barfish bishtar. Whoever has a big roof will get more snow. So if you live in a place where it snows, like here, if you have a house and then to a big house, that means what? There'll be more snow on your roof. But if you live in a house which is small and the roof is not that big, your snow will be less. There are a few things that we can derive from it. This is not in a literal sense. This is referring to someone who doesn't have a big house, rather someone who's got a bigger maqam and mansab. Someone who's sitting at the maqam and the mansab of someone like a president, like a governor, like a state official, like marja taqleed, like an imam. Because they're sitting at a big mansab, their calamities are that much more. The one who has more in their possession, whether it's worldly or not, they will have more trials and tribulations. That's why the origin of this hikayat was, there was a beggar and there was the sultan. When the sultan died, he didn't have any warasa. He said, the first person who walks into the door, make him to be the sultan. Give him all of my wealth. Apparently, a beggar walked in who lived his entire life in the same clothes and, broken shoes. When he walked in, the government officials fulfilled the wasiyat of the sultan and the king, and they gave everything to this man. This man then started running the affairs of the government. He had a lot of ups and downs. People were against him. Even the nations next door, they were against him. One day, one of his old friends came to visit him, who was used to beg alongside with him back in the day.
He came and he saw him, all the shan and shaukat. He said, MashaAllah, you're, congratulations for attaining such a place. He said, don't congratulate me. Rather, scold me for what I had taken up for, or the, job that I have taken up now. I'd rather not have this and go back to the olden days when I used to beg. Why? Whoever has a bigger plate, whoever has a bigger roof, the more snow will fall upon them. Similarly, whoever has a bigger mansab and maqam, their musibat is big as well. Imam Hussein possesses that big maqam imamat, maqam vilayat. That's why the musibat of Sayyid al-Shuhada is that much big. The moment Sayyid al-Shuhada leaves this world, he departs. Razaya, Masa'ib is the title which is given to Bibi Zainab Salamullahi alayha. Janab Zainab looks up to Imam Hussein. And she makes this dua, and Imam Hussein, when he departed, Allahumma taqabbal minna hadha al-Qurban. Oh Allah, accept this Qurban from us. Wa akhiru da'wana, and alhamdulillah rabbil alameen. Allahumma salli ala. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to accept our ibadah tonight. Oh Allah, we've committed a lot of sins, please forgive our sins. Oh Allah, give us the tawfiq and ability to follow the commands and teachings of Ahl Bayt alayhim salatu wassalam. Oh Allah, hasten the reappearance of our awaited Imam. Make us amongst the helpers and the soldiers of Imam. Wa akhiru da'wana, and alhamdulillah rabbil alameen. Allahumma salli ala. Please have another Surah Fatiha for the marhumin of tonight's sponsors. Bismillah. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. وعلى نعمك من المؤمنين وعلى سيد النساء العالمين وعلى ولديك الحسن والحسين سيد الشباب الجنة وعلى أسعد المعصومين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله. السلام عليك يا وارث نوح نبي الله. السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله. السلام عليك يا وارث موسى كليم الله. السلام عليك يا وارث عيسى روح الله. السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله. السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين عليه السلام. السلام عليك يا ابن محمد المصطفى. السلام عليك يا ابن علي المرتضى. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء. السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والمثل الموتور. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وأتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين. فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصوات الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من ملهمات ثيابها. وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي
وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والقوة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى لسانكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. زيارة حضرة الإمام الحسين. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن نبي الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد. السلام عليك أيها الشهيد. السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيارة الشهداء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباه. السلام عليكم يا أصفياء الله وأبداه. السلام عليكم يا أنصار دين الله. السلام عليكم يا أنصار رسول الله. السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين. السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين. السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر. السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله. بأبي أنتم وأمي طبتم وطعمت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما. فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيد الوسيين. السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحمدهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك فنعم الأخ المواسي. ولعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألحقك الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا غريب الغرباء. السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء. السلام عليك يا شمس الشموس وأنيس النفوس أيها المدفون برأس الطوس. السلام عليك يا علي بن موسى ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا إمام الإنس والجان. السلام عليك يا شريك القرآن. السلام عليك يا إمام زماننا عجل الله تعالى فرجه وسهل الله مخرجه وجعلنا من أنصارك وأعوانك. السلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم الفاتحة.